Beto zola kubanda culte ya beto ya suka ya bubu yayi vendredi, na nkumbu ya Tata, ya Mwana na ya Mpeve ya Longo. Bika lemvo pe kiyenge kupesama na beno, na nzila ya Nzambi Tata, Nzambi Mwana, Nzambi Mpeve ya Longo. Amen. Amen. Beto ke kutela beto nyonso esika ozali, telema, tokoyemba cantique ntwadi numéro 216. Lubana ba Nzambi, lwizeno. Bansinto kati kuni kwa babo, yena kuwa moyo katabika, saize timpuzi etambula. Haleluya, haleluya, ye kwa Mvulusi wo. Kwa babo, kwa babo, kasi kutito. Wena yafwila mulumuki. Taswalu mukwenda kwa Mvulusi. Yefuka makwaku bangelo. Yebonga yenwa mukale kwaku. Haleluya, haleluya. Ye kwa Mvulusi wo. Kwa babo, kwa babo, kasi kutito. Makolo za lunga ukotolo. Za kutuka kwenda kuyoyono. Katatu mutima bamipepo. Mukolo za Yesu babetoso. Haleluya, haleluya. Ye kwa Mvulusi wo. Kwa babo, kwa babo, kasi kutito. Tobika twanwa muna kelo. Yenda mula ngolo babosono. Natoyo bamingi kwa Mvulusi. Lokelo basi kuni bana. Haleluya, haleluya. Ye kwa Mvulusi wo. Kwa babo, kwa babo, kasi kutito. Matondo, bika beno vwanda na beto ke kusambila. Walongo, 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 ntoto wa mvimba uzeidi kwa nzitusu aku. Nzambe, Tata na biso, Nkolo na nguya, tolingi kozongisa yo matondi ebele, Nzambe na biso, mpo na osili kopesa biso mokolo ya lelo. Na nguya mpe ngolu na yo, Nzambe, tomoni mokolo ya lelo. Nge me keba beto mpimpa nyonso nate suka yayi. Wa mutu beto ke tonda nge ve, Tata Nzambi, kemboso ya nge sikwa nge bantangu nyonso. Matondo na nge Mpungu Tulendo. Yina ti na mpimpa beto vanda kulala, beto ni zaba diaka ve ata mambu mosi. Mais na suka yayi, babima nyonso na nge yidikaka na mpimpa vandi me dingama na pi. Mais na suka-suka yayi, babima nyonso nge yidikaka me kota na kukembisa nge Nzambi. Bandeke ke na kuyimbila na suka-suka, na kutonda nge yina me kuyidika bawu. Bibulu ke na kuduzumuka, ba me tala nsuka, ba ke na kwenda sauter, ba ke na kwenda kima, kidimbu ya kutonda nge. Yintu ke na kusilumuka, yintu ke na kusilumuka na kuyimbila, na kutonda nge. Bima nyonso, matiti na kati ya brousse ke na kuningana na kiese, na kutonda nge Nzambi. Beto mpe, mavanga maboke nge na suka-suka yayi. Beto zola tonda nge. Beto zola sika nge. Beto ke na kuyimbila nge bankunga na kuzonda ti nkembo kwa Nzambi buna kayengele, ye yenge vava ntoto mu bantu bazolakana. Nde na yango Nzambe na biso, topesi yo liyangani oyo ete okamba yango na nguya na yo. Ebandeli kino suka, Nzambe, tolingi bobele komona nkembo na yo. Yaka kokonza kati na mitema ya baya yo. Tula kidzuna na bantima ya baya nge ke na kulanda culte yayi, na bayisi ya nzenza, ya vwanda bayina ke na Amérique, na Europe, na Asie, na Océanie. Bayina ke na l'Afrique, beto nyonso na Congo, na babwala nyonso. Vwanda na beto, vwandisa beto na kati ya kidzuna nyonso makulu ya nge, kivu tudimba ndinga ya nge. Nkembo na masika bika vutuka na nge. Même mutindu beto kuyonzama, Tata Nzambi, nani lenda tuba ti yandi ke ya kulunga? Lolenge tosili kosangana liboso na yo, moto akokoka azali te. Nde na yango tolingi kosenga bolimbisi epai na yo Nzambe, ete obulisa biso na nguya makila na Yesu Masiya. Tata Nzambi, utulemvukila. Tata Nzambi lemvokila beto, kedika. Kutala kwandi bunene imbi ya beto ve, Tata. Nzonzolo, nkadulu, ndiatulu, ah, Mfumu. Mais bika lulendo ya nge, menga Yesu Kristo, ya kuvindikisa bantulumunu ya beto nyonso na kukatula bikusukusu nyonso. Bieka mosi mosi na beto longo, na nge bieka lukutukunu yayi longo, na nkumbu Yesu Kristo, Mfumu ni Mvuluzi ya beto. Amen. Amen. Yina Tata Nzambi me kulemvukila beto na kilokola yayi, beto zola kuluta na kuyambasana. Mambu ya Nzambi kuzonza ti: Béni soit l'Éternel Dieu, le Dieu d'Israël, qui seul fait des prodiges. Béni soit à jamais son nom glorieux, que toute la terre soit remplie de sa gloire. Ni na nzila mambu ya Nzambi yayi, beto zola kuyambasana, kuzodisila ngizulu ya mbote na lukutukunu yayi. Na beto nyonso dibundu ya Nzambi ke na kulanda culte yayi. Bisika nyonso tozali kolanda liyangani oyo, lingomba na Nzambe, mbote na bino. Mbote! Beno bayina ke na Amérique, beno bayina ke na Europe, beno bayina ke na Asie, na Océanie, na l'Afrique, na Congo, bisika nyonso beno ke na kulanda culte ya beto yayi. Beto me zodisila beno ngizulu ya mbote, beno kwiza mbote, Nzambi sakumuna beno. Ngizulu ya mbote mpe na commission technique ke na beto kintwadi na kusala culte yayi. Beno bayina ke na kukolama ve, Nzambi ke na kupesa ngolo. Beno kwiza mbote, Nzambi sakumuna beno. Ngizulu ya mbote mpe na beto bisielo ya Nzambi ke na culte yayi. Beto ke na kati-kati na beto na culte yayi na Pasteur René Mankundika. Pasteur René Mankundika, beto me zaba kisielo ya Nzambi, me kuma yandi na mvundulu kuna na bwala, mais yandi me kwisa na kati-kati beto na paroisse Mayangi, samu na kusala kisalu ya Tata Nzambi. Ka kiese ko? Kiese! Ni kuna beto me zona kisielo ya Nzambi, kiza kwandi mu. Muyenge! Ni ka Tata Nzambi, ka mu. Sakumunanga na ka musadilanga mpe. Na munu mpe kisielo ya Nzambi, Pasteur Pélagie Makola, ke na kutwadisa culte yayi, beto nyonso tukwiza mbote, Nzambi kusakumuna beto. Ni kuna kintwadi na commission technique, beto ke yimbila samu na kuyangalala. Mu ke bokila bisielo na mukembo yayi, samu na bau kubaka mpulusu na mukembo yayi. Beto zola kuluswa na kubaka zulu yayi. Sadisa beto na mukembo yayi, samu na beto kubaka mpulusu na mukembo yayi. Beto zola kuluswa na kubaka zulu yayi. Tabokila mingengi na mukembo yayi, samu na beto kubaka mpulusu na mukembo yayi. Beto zola kuluswa na kubaka zulu yayi. Sadisa beto na mukembo yayi, samu na beto kubaka mpulusu na mukembo yayi. Beto zola kuluswa na kubaka zulu yayi. Tabokila dibundu na mukembo yayi, samu na bau kubaka mpulusu na mukembo yayi. Beto zola kuluswa na kubaka zulu yayi. Sadisa beto na mukembo yayi, samu na beto kubaka mpulusu na mukembo yayi. Beto zola kuluswa na kubaka zulu yayi. Tabokila bantwenya na mukembo yayi, samu na bau kubaka mpulusu na mukembo yayi. Beto zola kuluswa na kubaka zulu yayi. Sadisa beto na mukembo yayi, samu na beto kubaka mpulusu na mukembo yayi. Beto zola kuluswa na kubaka zulu yayi. Na Yesu, eh. Yangalale. Beto ke kuwa kibuku ya mambu ya Nzambi ya ngonda yayi. Mambu ya Nzambi ya ngonda yayi ya kele na Matayi, kikapu ya 1, kibuku ya 23. Tala, ndumba si yakala ye vumu ye buta mwana wa bakala, si bakumbika nkumbu andi Imanueli, bu yibanguludu yi diadi Nzambi wena yeto. Na luputu, Matthieu 1:23. Voici, la Vierge sera enceinte, elle enfantera un fils et on lui donnera le nom d'Emmanuel, ce que signifie Dieu avec nous. Amen. Amen. Beto commencer kufinama na kuwa mambu ya Nzambi. Beto ke lomba na Pasteur René Mankundika na kusambila. Tata Nzambi kubika bantima ya beto nyonso na kuyamba mambu ya Nzambi kati na kiese. Na kilokola yayi, Tata Nzambi, kubika bantima ya beto, yina zola kuwa mambu ya nge. Parce que mambu ya nge ke la vie. Yina beto ke kuzwa na bilumbu yina ke na kukwiza, Tata Nzambi. Bieka bantima ya beto. Katula distraction. Katula mayindu yina lenda kuembêter beto, kuzimbikisa beto nzila, samu ti beto kuvwanda ve, mwana ya Nzambi kukwikama. Nkembo swa, bieka mambu ya nge na kedika, parce que nge mosi Tata Nzambi kele kedika. Amen. Amen. Ni kuna beto ke kutelama beto nyonso, samu na kuyimbila na kuyamba mambu ya Nzambi. Yimbila 123. Dibanga ndinga Yesu, mwana Nzambi, dibanga ndinga Yesu, mwana Nzambi. Dibanga ndinga Yesu, mwana Nzambi, dibanga ndinga Yesu, mwana Nzambi. Nkembo, nkembo wena, nkembo wena, nkembo wena, kuna zulu. Nkembo, nkembo wena, nkembo wena, nkembo wena, kuna zulu. Sika mangundi timba, ndinga Yesu, sika mangundi timba, ndinga Yesu. Sika mangundi timba, ndinga Yesu, sika mangundi timba, ndinga Yesu. Nkembo, nkembo wena, nkembo wena, nkembo wena, kuna zulu. Nkembo, nkembo wena, nkembo wena, nkembo wena, kuna zulu. Na kilokola yayi, beto ke baka ba Biblia ya beto. Nzambi, beto commencer kudimba mambu ya nge na nzila. Beto commencer kudimba luzolo ya nge na nzila ya mambu ya nge, ti zonza ya nge, dibundu ya nge ke na kulanda nge na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Beto me zaba ti beto me kota na troisième quinzaine, beto ke na kubanda bubu yayi. Quinzaine ya ntete, beto salaka la sanctification, beto kukibiekwaka longo. Quinzaine ya zole, beto me kota na louange et adoration. Yayi ni quinzaine ya tatu ke quinzaine ya ba requête. C'est-à-dire na quinzaine yayi beto ke lomba na Tata Nzambi yina beto ke na yawu nsatu. Beto ke yekula bizitu ya beto na ntadisi ya Tata Nzambi. Buna thème ya quinzaine ya, sous-thème ya quinzaine ke na kuzonzila: si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Mambu ya Nzambi ke na mukanda ya Jean 14:14. Bika beto tanga mambu ya Nzambi na nkumbu ya Yesu Kristo, yina kele Mfumu na Kivukisi ya beto. Jean 14:14 me zonza mutindu yayi: Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Amen. Amen. Dibundu ya Tata Nzambi, mambu ya Nzambi ya beto me kutanga, ya kele ntumunu ba ke na kupesa na babantu ti kana beno lomba kima na nkumbu ya munu, mu ke yidikila beno yawu. Na kati ya mambu yayi nani ke na kuzonza? Ni Yesu ke na kuzonza. Kati na maloba oyo totangi, ezali nde Yesu Masiya moto azali koloba. Azali kopesa mitindo na basali, bayekoli na ye ete: soki bino bosengi eloko na nkombo na ngai Yesu, ngai nakopesa bino yango. Beto fwana kuzaba ti mambu ya Nzambi yayi ke na contexte yina Yesu ke na kuzieta na milongoki ya yandi. Yandi ke na kwenda kulonga bawu mambu ya Tata Nzambi. Na chapitre 14 yayi, Yesu ke na kulakisa bawu ti yandi kele nzila yina ke nataka na sika ya Tata. Jésus est le chemin qui mène vers le Père. Ni kuna yandi ke na kulonga bawu, dibundu ya Tata Nzambi, na kubakula ti yandi ni nzila yina ke nataka na sika ya Tata. Beto ke tala ti à partir ya chapitre 13, Yesu me kusukula makulu ya milongoki ya yandi. Yandi me kusukula makulu ya milongoki ya yandi. Yandi me kuzabisa bawu ti Yuda ke kuyekula yandi. Yandi me kulakisa bawu musiku ya malu-malu. Na manima kuna, Yesu me ku-annoncer ti: ayo, dibundu ya munu, beno milongoki ya munu. Nge Petelo, ba nge ke bika munu, ba nge ke nier munu. Nyonso yina me kusalama na chapitre 13. Na chapitre 14 awa, Yesu Kristo ke na kuluzonza ti yandi kele nzila yina ke nataka na Tata. Jésus est le chemin qui conduit au Père. Yandi kele nzila yina ke nataka na Tata. Tata ni nani? Tata Nzambi. Yesu me kuzieta, me vanda mingi na milongoki ya yandi. Mais yandi kele Nzambi, yandi me kuzaba mambu ke na kwiza na mantwala. Mutindu tata yina me vwanda na babana yandi ke na kwenda nzietolo ya ntama. Esengeli yandi vwanda, yandi kutika ba inzo ya yandi na kupesa ba consigne. Na ntangu mu ke vanda absent na beno, mu ke na voyager. Kana beno vanda na nsatu ya mbongo, carte yayi beno kwenda sala retrait. Kana beno vanda na nsatu ya kima, beno bokila mu na téléphone. Kana mama me kumina beno, beno tala place. Donc, yandi ke na kubika pour que dikanda yandi ke bika na manima, ba sa tala mpasi ve. Dibundu sikama. Siama, tatamana, nunga. Mutindu tata yina ke na kukwenda voyage ya inda fwana kusa longa babana. Attention, mpila mosi keba, nakozala kati na bino te, ngai nakei na mobembo ya molai, mais nakozonga. Kasi na nsima na ngai, tala ba danger ezali boye boye. Mais bino bokangama. Soki likambo eyali, bobengi nga. Soki mpasi eyali, botali awa. Soki yandi ke pour que dikanda bikala en sécurité. Ni yina Yesu ke na kusala mpe. Yandi ke na kuzona na bawu ti tala, beno vwanda na boma ve. Beno vwanda na ba inquiétude ve. Mais beno lekela Nzambi kiminu. Beno lekela munu mpe kiminu. Mu ke na kukwenda, samu na ti na inzo ya Tata ya munu bifulu ke mingi. Mu ke kwenda kubikila beno bifulu. Yandi ke na kuzona ti mu ke kwenda, mu ke vutuka na kubaka beno. Yandi ti tala, munu mu ke nzila ke na kunata na sika ya Tata. Nzila yina ke nataka na sika ya Tata, beno zaba yawu, ya kele ni munu. Dibundu ya Tata Nzambi, yandi ti, je suis le chemin, la vérité et la vie. Personne ne va au Père sans passer par moi. Si vous me connaissez, vous connaîtrez aussi mon Père. Yandi ke na kulonga bawu na manima kuna ya mambu nyonso yandi ke na kulonga bawu, beto kwiza kubwa na verset 14, yandi ke na kuzonza na bawu ti: Yina beno ke bikana, babana ya munu, kana beno vwanda en difficulté, yina beno ke lomba kima na nkumbu ya munu, beno zaba ti beno ke tambula yawu. Kana beno vanda ba problème na mambu, beno lomba kaka na nkumbu ya munu. Il précise, si vous demandez quelque chose en mon nom. Ça veut dire que yandi ke na ku appuyer na kulakisa beto l'importance du nom de Jésus. L'importance du nom de Jésus. La puissance du nom de Jésus. Ya zola zonza mpe na kati-kati ya nge na munu. Mazono, Yesu yandi zona na milongoki ya yandi. Bubu yayi, bamilongoki ya Yesu Kristo ni nge na munu. Beto nyonso bana ya Nzambi, beto ke lombaka. Beto ke na kati ya inza, beto ke na bamambu mingi na kukwamisa beto. Makambo ebele ezali kotungisa biso bana Nzambe awa na mokili. Mais en tant que mwana Nzambe, esengeli tozala bato ya mabondeli, bato ya mabondeli. E nde na kati ya mabondeli wana, na ntango tozali kobondela Yesu Masiya, tozali kosenga na ye ete asunga biso, esengeli mabondeli na biso ezala na kombo na Yesu Masiya. Osambela, osenga au nom de Jésus. Likambo na likambo yo kosenga na mabondeli, senga yango au nom de Jésus. Po ete Nzambe na biso akoyokela biso kaka soki tosengi na kombo na Yesu Masiya. Po ete kombo na Yesu Masiya ezali kombo eleki bakombo nyonso. Kombo na Yesu Masiya eza na nguya oyo eleki banguya nyonso. Beto lenda lomba ve kima na Tata na nkumbu ya muntu. Beto lenda lomba ve kima na Tata na nkumbu ya kima ya nkaka. Mais na nkumbu ya Yesu Kristo, yina kele Mfumu na Kivukisi ya beto. Dibundu sala. Sambila. Sambila. Sala. C'est la Bible qui le dit, hein. Et c'est Jésus qui le dit. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Mais beto ke sambila, beto ke lomba na nkumbu ya nani, eh? Yina nge sambila na Tata Nzambi, beto ke tala ba ya nkaka mpe. Yina mambu me lutila na kati ya inzo, kata yandi vutu lenda ko. Mpasi me kota, me kuma ni kuzonza kubokila bayina kwendaka. Bamama, bino bato bakendeki kuna, biso ya kimia lisusu te. Est-ce que bozoyoka? Boyaka biso na etumba oyo. Tika mama akendeki kopema na ye kimia. Mwana Nzambe akoki kobondela bo bakende te. Ye ake aza kuna, wana azozela mpe jour ya jugement. Mais sambila na nkumbu ya Yesu. Bitembo me kota na dikanda, bondela na nkombo ya Yesu. Mais kobondela na nkombo ya tata akenda te ya kobunda etumba. Kobondela na nkombo ya mama te ya kobunda etumba. Beno bayina kwendaka, beno kwiza nwana mvita yayi. Yina marika kulomba. Beto mpe tala. Na Toussaint yayi, babantu me kwenda sambila na ba cimetière. Ba images me luta partout, beno me suivre yawu. Bayina me kwenda ba cimetière, na kwenda kusambila ba cimetière, ambo beno lwayenda buluta bwatolo mwa umu abwe. Ambe kanda ni ningana, ni ta ningana beno ni kukwa lwena, eh? Kala na la tema ko lwena na kanda, non. Beno na tela beno nwana dikanda, beno me lalaka kwa kala ba cimetière, dikanda kele kumanisa, beno me vanda, c'est pas normal. C'est pas digne d'un chrétien na kusala mambu mutindu yina. Bayina me kwenda, me kwenda. Beto yina me bikana, nous devons être en contact avec Jésus. Nous devons donc être en contact avec Jésus, notre Seigneur et notre Sauveur, mais pas avec les morts. Ya bayina ke na kupema, yandi na kuvingila mfundusu yandi mpe. Beto lenda kwamisa yandi ve. Banani, na nkumbu ya nani beto ke na kusambila? Beto awa me zola, si vous demandez quelque chose en mon nom. Le nom de qui? Le nom de Jésus. Notre Dieu est tellement sensible au nom de Jésus. Notre Dieu est, c'est-à-dire Tata Nzambi, yina nge ke lomba kima na nkumbu ya Yesu, eh? Ça veut dire que nous devons demander yina beto me kuzola, yina ke na kati ya luzolo ya Tata Nzambi. Ba demande ya beto fwana kuvwanda na kati ya luzolo ya Nzambi. C'est vrai que beto ke demander na nkumbu ya Yesu, mais ba demande ya beto fwana kuvwanda na kati ya volonté ya Tata Nzambi. Beno lenda kudemander babima ya kidikidi ve. Kana ndombolo ya nge ke na kati, ya ke na kuobéir na luzolo ya Nzambi, Nzambi ke wila nge, parce que tu le demandes au nom de Jésus. Beto zaba na kulomba na Tata Nzambi. Beto zaba na kuadresser ba prière beto na Tata Nzambi na nkumbu ya Yesu, yandi ke wila beto. Mais beto bokila ve banzambi ya kufwa. Beto sambila ve banzambi ya kufwa. Beto ke invoquer bankumbu ya nkaka ve, ya babantu ve, ya biteki ve, ya babima ya kidikidi ve. Mais le nom qui est au-dessus de tout nom, c'est le nom de Jésus. Na nkumbu ya Yesu Kristo, Satana ke kutekitaka. Na nkumbu ya Yesu Kristo, bampeve ya mbi ke kutekitaka. Buna ke lulendo Nzambi apesa na beto na kulomba na nkumbu ya Yesu Kristo. Yina Yesu ke na kuzola ti, kana beno lomba na nkumbu ya munu, mu ke yidika yawu. Beto mpe na ntangu yayi, toyeba kobondelaka, kosengaka na nkombo na Yesu, po ete Nzambe apesa biso oyo toza na yango posa. Manenga oyo tokoti, yo moko oyebi nini oza na yango posa. Mabondeli oyo biso tokoti, yo nini ezotungisa yo? Est-ce que ezali maladie? Est-ce que ezali bitumba, komekama? Est-ce que ezali kozanga kobota? Inki ke na kwamisa nge? Wapi diambu ke na kwamisa nge? Na manenga yayi, sujet de prière ya nge kele inki? Yina nge zola ti Tata Nzambi vangila nge kimangu. Yina nge zola ti Tata Nzambi kuwa bidilu ya nge. Est-ce que ke kondo ya bimbutu? Est-ce que ke kondo ya kisalu? Est-ce que ke kondo ya wapi diambu nge me zonza, nge me zaba? Mais na kilokola yayi, lomba. Mais nge ke lomba na nkumbu ya Yesu. E yina nge ke na kulomba na nkumbu ya Yesu, lomba na kati ya kiminu nyonso. Lomba na kati ya kiminu. Yina nge ke na kulomba na kati ya kiminu au nom de Jésus, nge ke mona nkembo ya Tata Nzambi. Nzambi ke pesa nge mvutu. Nzambi sadisa beto. Na yandi sakumuna mambu ya yandi. Amen. Amen. Lamentations 3:22. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées et ses compassions ne sont pas à leur terme. Lamentations 3:22. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées et ses compassions ne sont pas à leur terme. Lamentations 3:22. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées et ses compassions ne sont pas à leur terme. Mfumu Sweke tiki umunuki. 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 Mfumu Sweke ti bu basweka Mose. Mfumu Sweke ti bu basweka Mose. Mfumu Sweke ti umunuki. Mfumu Sweke tiki umunuki. Mfumu Sweke ti umunuki. Mfumu Sweke tiki umunuki. Mfumu Sweke ti bu basweka Danieli. Mfumu Sweke ti bu basweka Danieli. Mfumu Sweke ti umunuki. Mfumu Sweke tiki umunuki. Mfumu Sweke ti umunuki. Mfumu Sweke tiki umunuki. Mpasi za bana Mose nate mu ntangu yi. Mpasi za bana Mose nate mu ntangu yi. Mfumu Sweke ti umunuki. Mfumu Sweke tiki umunuki. Mfumu Sweke ti umunuki. Mfumu Sweke tiki umunuki. Mpasi za bana Danieli nate mu ntangu yi. Mpasi za bana Danieli nate mu ntangu yi. Mfumu Sweke ti umunuki. Mfumu Sweke tiki umunuki. Na kilokola yayi baka position nge me zola, beto commencer kota na kulomba. Beto commencer kota na kudila na kulomba. Lakisa mpasi ya nge, lakisa diambu ya nge, na ntadisi ya Tata Nzambi, na ntadisi ya Yesu Kristo. Beto ke lomba au nom puissant de Jésus. Quel que soit diambu ya nge, na nge ke na insi ya nzenza. Est-ce que ni mikanda ke na kondwa na nge? Est-ce que ni inzo kele ve nge na kwenda lala nganda nganda? Est-ce que inki ke na kondwa? Est-ce que ni dikwela ke na kuningana? Ya vwanda beno bayina ke na bainsi ya nzenza, ya vwanda bayina ke na Congo kwaku. Oh, kote nge kele, kota na lusambulu, lomba. Olingi nini Nzambe asalela yo? Est-ce que eza likambo ya bana? Est-ce que eza likambo ya bokono? Est-ce que eza likambo ya mosala? Wapi diambu? Sambila nge na Nzambi ya nge, Nzambi ke wila nge. Bika beto sambila. Nzambi Tata beto ke na mazulu. Beto zola Tata Nzambi na kilokola ya kubombila bankenda ya nge. Samu na dibundu ya nge Tata Nzambi na inza ya muvimba. Na kilokola ya muntu muntu me kubaka position ya yandi na kunyongoloka na ntadisi ya nge. Parce que nge me zonza na mambu ya nge ti, kana beno lomba kima na nkumbu ya mu, mu ke vangila beno yawu. Nde na yango Nzambe tolingi kotalisa bampate na yo nyonso bisika nyonso bango bazali. Bazali kobelela epai na yo Nzambe, ete yo sunga bango. Bamisusu nde bazali na kati ya bokono, ba ya nkaka na bimbevo, ba ya nkaka na kulanda ba culte ya ba ke na kati ya bamfulu ya l'hôpital, ba ya nkaka na baboloko, ba ya nkaka na bisalu, ba ya nkaka na rouler na camion, ba ya nkaka me zaba na ba veillée. Mais Nzambi nge ke Tata kulunga na nyonso, salisa dibundu ya nge. Quel que soit diambu ke na kwamisa ba ya nge, yina ba ke na kulomba au nom de Jésus, salisa bawu, pesa mvutu. Mambu ya nge kele kedika. Ya vwanda kondwa mimbutu. Ya vwanda kozanga kobota. Ya vwanda kozanga mosala. Kozanga libala. Nzoto ezali kotungisa. Baposa ya voyage. Makambo ebele, ba affaire ekweyi. Ndako ya libala ezoningana, Nzambe yo oyebi. Topesi nyonso wana na maboko na yo ete Nzambe, yo talisa nkembo na yo na katikati ya bandako ya bana na yo. Bambevo nyonso nde ke na kukwama. L'hôpital me zola, oh, c'est une maladie incurable. Na nge Yesu kimbevo incurable kele ve. Seigneur, toi tu guéris toutes sortes de maladies. Guéris tes enfants au nom puissant de Jésus. Visite makanda nyonso me kuyonzama na kulanda culte yayi, bisika nyonso ba kele na inza ya muvimba. Lambula diboko ya nge, zonza kaka diambu mosi ba ke beluka. Bayina ke na l'hôpital, ba tambula luniakusu. Bayina ke na kubela na bayinzo, ba tambula luniakusu. Bayina ke na baboloko, ba tambula délivrance au nom de Jésus. Bayina ke na kusambila Tata Nzambi, ba me tula ba dossier quelque part. Tata kwenda vunimuna ba dossier yina. Ya vwanda ti yandi ke na kusosa titre de séjour. Yandi ke na kusosa kuzwa mikanda na Mputu kuna. Pesa yandi yawu au nom puissant de Jésus. Yandi mpe témoigner mutindu bampangi. Bayina ke na kusosa bayinzo, Yahvé sala yandi kuzwa inzo. Yesu lemvo ya nge. Bayina ke na kusosa ba voyage na bwala ya beto kwaku, ba kwenda continuer ba études à l'étranger, ni nge ke zibula banzila. Ni nge ke tula bakizu na kati ya bayinzo ya makwela. Ni nge ke nata lusalusu na bayina ke na kubombelela nge na bamambu ya bawu nyonso. Ba ya nkaka me fuluka bamfuka, yandi ke na kuzaba ve façon yandi ke kuluka na bamfuka yina. Ba ya nkaka babana tungu, comportement yimbi, babana ke na kunyongisa bawu. Zunisa babana yina. Yo moto opesaki bango bana wana, tia kimia kati na bandako oyo bana bazali kotungisa. Mabota mosusu esprit de mort etelemi. Makanda kaka babantu ke na kuluta, dikanda me kuma na boma, ningusunu. Yesu e, kuwa lusambulu ya ba ya nge Tata Nzambi. Ba ke na kubumbila bankenda ya nge, beto zaba ti beto ke banzenza. Mais na mutindu ya ke na kuluta makanda ya nkaka ve. Wila bawu ba ke na kudila ti Yesu kote nge ikele. Kwiza sadisa beto nyonso, makanda nyonso me kota na kati ya biloko na ye Tata Nzambi. Beto ke na kuwa na nsukunu ya mvula, bitembo me kuma mingi, bitembo, mupepe mingi na kati ya makanda, mambu ya ntisi ke na kumonika, zimfwilu me telama. Yesu lemvo ya nge, tadi mosi dina vangama. Kula makanda, bomba mabota. Ezali koningana, Nzambe, tokomi na suka ya mvula. Satana mpe atelemi na ba ya ye mpo na kobundisa ba ya yo, Nzambe. Tosengi na yo ete otelema, obatela ba ya yo kati na makila na Yesu Masiya. Sadisa beto. Beto ke na kibeni ti Yesu. Beto ke nunga. Beto ke na kibeni ti Yesu, nge na wila beto. Na nge ke pesa ba ya nge bamvutu mutindu kele ndombolo ya muntu muntu. Parce que tu l'as dit dans ta parole, avant même que vous ne demandez, je sais de quoi vous avez besoin. Nge me zaba ndombolo ya mosi mosi na beto, ti lungisa yawu. Samu na nge ke Nzambe ya kulunga na nyonso. Na nkumbu ya Yesu Kristo, Mfumu ni Mvuluzi ya beto. Amen. Amen. Beto zola kuvutula matondo na beno nyonso me landa culte ya bisika nyonso beno ikele. Matondo na commission technique, matondo na kisalu ya Nzambe, Pasteur Mankundika René. Matondo na beto nyonso, Nzambi kukemboswa. Beto ke kuyimbila samu na kukanga. Amen mu zulu. Amen va nsi. Amen mu Yesu ikolosi. Amen mu ntima mieto miamio. Amen ikwa bungu. Musadisi ya Nzambi Yehova. Yandi weti kutuzolaka. Nzambi mu Yesu watutanina. Amen, aleluya. Matondo na nge Tata Nzambi, nge me banda na beto, nge me sukisa na beto. Beto me yekula dibundu ya nge na maboko ya nge Tata Nzambi, kilumbu yayi nyonso ya mvimba, vanda nkebi, ntanini mvungi na banzila ya bawu nyonso. Bieka beto nyonso na kedika. Samu na ntina nge Nzambi kedika kaka ni ndungunu. Pambola bampate na yo. Nkembo, lobiko Nzambe ezonga bobele epai na yo Nzambe na biso. Na nkombo na Yesu Masiya, tosengi bobele boye. Se dieto na mazulu. Bika nkumbu aku yazituswa. Bika kimfumu kiaku kiza. Bika luzolo lwaku lwayilama va ntoto mpila mosi tuwe ku zulu. Bidia bieto bia lumbu na lumbu tuvana lumbu ti. Utuyambulila nkanu mieto, mpila mosi tuke yambula basafuli. Tukotisa mu nsinsulu ko, ka ututanina mu nkwa ya mbi. Ya ti kimfumu ni kiaku, na lendo, na nkembo, mu mvu ya mvu ya mvu. Bika lemvo ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, zola ya Nzambi ni Tata ya beto, na kintwadi ya Mpeve ya Longo kuvwanda na beno nyonso, na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Kilumbu ya mbote na beno nyonso, ye, ye, ye. Ye.